Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selalu kita dahulukan sebagai ucapan rasa syukur. Terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat daripada Allah, yang mana nikmat itu Allah memberi kita rahmat, taufik, hidayah, bidayah, dan Allah juga nang menolongi kita berataan untuk mencintai kekasihnya, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan ini pertama digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba yang bersyukur. Yang kedua, mudah-mudahan kita ini berataan selalu dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita harap mudah-mudahan kita berataan akan menjadi husnul khatimah, kehabisannya kena bagus, meninggal dalam keadaan baik, sehingga mudah-mudahan juga selamatlah kuitan kita berataan guru-guru kita, dan mudah-mudahan keluarga kita diselamatkan Allah Subhanahu wa taala bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad. Jadi malam ini kita mengerjakan pulang, menunaikan. Arti menunaikan itu bukan membayar, menggawi perintah daripada Rasulullah yang tidak lain daripada Allah Subhanahu wa taala juga, yaitu kewajiban kita sebagai fardhu ain, ya, kada fardu kifayah lagi, fardhu ain dalam hal disuruh kita berataan ini menuntut akan ilmu. Yang mana ilmu itu ya Rasulullah mudah-mudahan kena menjadi bawaan kita di alam kubur. Selain daripada sedekah jariyah. Tapi hati-hati disitulah. Arti nang terbawa tu ilmu nang kaya apa? Ialah ilmu yanfa'u bih. Ilmin yanfa'u bih. Ilmu nang memberi manfaat. Hati-hati. Bukan nang asal tu untuk saja semuaan dibawa kada. Nang terbawa itu yanfa'u bih. Bihi yanfa'u bihi. Jadi bacaan yanfa'u bih, nang bermanfaat. Artinya apa? Setelah dipelajari, dituntut, tahu sudah, lalu bermanfaat ke sendirinya, artinya dipakai. Bila tahu ini haram, karena tegawi, tinggalkan sudah tahu. Tahu nang kaya ini jangan, jauhi. Tahu sudah, hitungannya bermanfaat. Yanfa'u bih, itu nang terbawa. Sebanyak apapun, amun inya kada bermanfaat, artinya kada tegawinya, kada terbawa juga. Kada terbawa juga inya. Nah, inya di situ. Jadi mudah-mudahan kita dalam pertolongan Allah, apa yang kita tuntut, kawa kita memakai. Lah. Bersumber daripada apa yang dituangkan oleh seorang Hujjatul Islam, yaitu Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, yang mana dalam kitab tafsir Sidin Uluh Ulama di tafsir, di dalam kitab
Bidayatul ayyuhal walad, ini sudah menerangkan akan beberapa hal di penghujung kitab sudah. Jadi malam ini menyambung, menyambung. Masalah judul minggu terdahulu meninggalkan 4 perkara. Kita disuruh meninggalkan 4 perkara, disuruh juga menggawi 4 perkara. Ini pasan sidin. Sidin masih memahamakan akan masalah dalam hal nang 4 itu pemajahan daripada 4 nang disuruh lah, nang memahamakan itu sidin. Ini huruf jim lah, kasih itu pulang ya lah, bujun lah. Sambungan buku tadi ya lah, telah. Ya lah. Bahwa orang nang bertanya itu memang menghendap di petunjuk dan hidayah. Jelas. Sambungan minggu tadi lah. Tetapi ujar kitab, lihat di sini sambungan. Apa yang ditakunakan orang tentang perkataan-perkataan ulama ahli sufi yang besar-besar itu adalah timbul daripada kedangkalan kepemahamannya. Orang seperti ini walaupun ia memang benar-benar mau bertanya, tetapi ia masih jahil dan belum layak untuk memahami perkara-perkara yang dalam-dalam, maka soalan-soalan yang seperti ini juga tidak perlu dijawab karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu ma'asyiral anbiya'i umirna an nukalliman nasa ala qadri uqulihim." Ujar Rasulullah, kami para nabi disuruh mempercakapi sekalian manusia mengikut qadar akal mereka. Jadi ujar napa? Ujar Rasulullah, dalam hal kita berpandir masalah ilmu, masalah apa-apa itu disesuaikan. Disesuaikan kembali ke atas tadi. Oh, inya betakun. Misal di betakun, nang ditakunakannya masalah apa? Tentang perkataan ulama ahli sufi. Nang ditakunakannya nih. Jadi ujar Rasulullah, kada usah ikam menyampaikan jauh-jauh. Lihat kadarnya. Lihati orangnya. Wah, inya betakun misal. Kam tahulah, misal nih. Di mana andakannya Allah Ta'ala, nanti takunakannya kan masalah itu. Lihat ke atas lah. Tapi inya masih jahil dan kada layak inya gasan memahami perkara nang dalam-dalam, maka soalan seperti ini tidak perlu dijawab. Wah, kada tahu lagi. Jadi kita di mana inya cari jadi lain. Nah, berarti orang ini kan bulah rumit. Ada bulah bagus kada. Jadi inya betakun itu mempersulit, ngarannya memperumit. Diajar kitab di atas tuh. Kada usah dijawab, diam. Karena Rasulullah memadahkan kami Rasulullah disuruh mempercakapi sekalian manusianya mengikut qadar akal mereka. Iya, istilah kata mengisahkan pelajaran bahasa Inggris ini nih. Orangnya belum sekolah lagi. Nah itu, jadi sama kita mendengar nang ini berkisah. Oh, mengisahkan tentang ilmu nih, mengisahkan tentang ilmu. Oh, mengisahkan tentang ilmu ini. Kita tahu sumbernya kadada, dalilnya kadada, senyum aja kita anggap menjadi hati kegilaan orang nang ini sudah hilang. Itu aja kita sudah, kada usah abu-abu. Oh ini. Jadi jangan Nabi lihat qadarnya. Nah ya. Jadi jangan diambil. Itu sudah akhir zaman.
Makanya di akhir zaman ini bukannya apa-apa, mana lebih baik. Jadi makanya di akhir zaman ini pendakwah banyak muncul, tapi orang belajar ilmu jarang. Belajar ilmu nang artinya apa? Au muta'alliman ya Rasulullah, ta'lim, mutalaah itu jarang. Tapi mun berceramah banyak. Itu sudah akhir zaman. Sudah berceramah ini sampai waktunya, sampai inya. Kada belajar kitab, kada belajar ilmu. Nah, nang dal pulang di situ. Jadi bila bapak andir apa-apa itulah masalah ilmu didengarakan aja, dilihati orangnya, dilihati. Nah kayak apa garang orangnya nih kayak apa garang. Amun inya istilah kata kodornya atau tingkatannya sudah, bah ini pajakin sudah, bah ini pajak. Nah dal bagian bab dal pulang dah. Adapun kejahilan nang boleh diobati ialah kejahilan nang ada pada seorang yang benar-benar mencari petunjuk dan ia mempunyai akal nang baik dan cepat memahami suatu masalah. Ia bukan dipengaruhi oleh sifat hasad, marah, cinta akan syahwat, kedudukan dan harta benda. Dan ia adalah benar-benar seorang nang mencari jalan nang lurus. Nah, nang ini nang dibaiki. Jadi orang nang dibaiki itu nang kayak apa? Artinya orang nang kita lurusakan ada aja orang tuh nang lihat memang ini jahil. Tapi tujuan inya memang hendak baik. Kayak itu jadi kesimpulan. Memang hendak baik. Nah nang ini nang kita bimbing. Dan inya benar-benar seorang nang mencari jalan nang lurus. Dan pertanyaannya bukan berasaskan kepada hasad dan keras kepala atau semata-mata hanya mau menguji kebolehan orang nang ditakunakannya. Misal ada orang walaupun ahli maksiat, tapi inya benar-benar hendak baik lah, hendak baik betakun inya betakun nih. Nah ini patut dijawab je Nabi, karena kita tahu orang ini benar-benar hendak baik. Maka orang seperti ini nang dapat menerima perbaikan, maka soalannya harus dijawab. Nah ngatakan datang nang kakak ini, lalu inya itu hendak betakun, misalnya betakun inya betakun kayak ini betakun. Ada nang tadi kada, oh pindah bagus, kisah buku piah juga, iyalah. Ini betak bagus, jaka ibarat nih potongan bagus mau betakun. Tapi itu takunannya lain, aneh-aneh tetakunannya, nang di luar daripada dalil, di luar daripada petunjuk, aneh-aneh tetakunannya. Liba kita balik, pian gampang tahulah, kada cari jak lain jan. Inya, begitu inya mengesahkan aja itu kada perlu dijawab. Nang perlu dijawab itu ujar Imam Ghazali rahimahullahu taala, walaupun orang itu kada baik sifatnya ini, tapi tetakunannya itu bujur-bujur hendak tahu inya bujur-bujur inya betakun itu kada ada dasar hasud, kada hendak bermana-mana kada. Nah ini perlu dijawab. Harus dijawab, bahkan wajib ke atas engkau menjawab soalannya itu. Nah, bila kita kada tahu menjawabnya tetakunannya, coba pang kita betakun nah. Kawadah nang tahu, ati tahu itu di bidangnya. Bujur-bujur tahu di bidangnya, kayak itu nah. Bawainya, mungkin kita kada tahu. Nah, itunya. Nah, itu nang pertama lah. Perkara nang kedua, nang digawi, hendaklah engkau jadi Imam Ghazali rahimahullahu taala merasa takut bila menjadi seorang nang suka memberi nasihat atau memperingatkan orang lain, karena pekerjaan ini banyak mengandung penyakit. Nah, kada memudahan pang. Kecuali bila ikam sudah dapat mengamalkan dengan apa yang engkau katakan, maka tidak mengapa engkau menasihati orang lain. Dan hendaklah engkau pikirkan pada apa yang pernah dikatakan kepada Nabi Aisyah alaihi salam. Jadi ujar Imam Ghazali rahimahullahu taala, hati-hati ikam menyampaikan ini jangan orang aja nang disuruh. Jar misal bersedekah itu kalau harus bersedekahlah jangan kada.
Jangan tapi cinta lawan dunia lah jadilah. Bersedekah bagus, ini. Apa udah sedekahkan leh bininya sorban, abut tam. Mana ding ja sorbanku apa selendangku oh janang bini ulun sedekahkan. Ulun mendengar pian berceramah ka itu, Bang. Kau janang laki kenapa kamu sedekahkan? Ujar pian kan harus rajak bersedekah diberiakan. Makanya ulun beriakan aku tuh memadahi orang. Amun masalah kita tuh biarlah sudah ya. Nah, ini kayak itu. Jadi bila apa nang disampaikan tuh surang menggawi dahulu. Ayo jar kita berkorban untuk agama ini. Kayaannya apa? Si anu mana? Kada dajar sembunyi anu berpura garing kah apa? Nah, ini luput tam sudah. Nang iya itu apa nang disampaikan? Ayo masalah perjuangan, pengorbanan, masalah agama ini. Bila bepandir tuh surang amba dahulu. Kada orang aja terus nang disorong. Carilah jangan cinta lawan dunia. Jangan cinta aja lawan ini. Sekalinya napa luput jua. Jangan engken di dalam hidup surang gitu pengasit. Nah ini. Jadi ujar apa Nabi Isa alaihi salam, "Yabna Maryam, iznab saka fa inni ta'asta fa'izin nas wa illa pastahi min rabbika." Wahai anak Maryam, ya Nabi Isa, nasihatilah diri ikam, dan apabila ikam telah mengamalkan dengan isi nasihatmu, barulah engkau layak memberi nasihat kepada orang lain. Jikalau tidak, maka hendaklah engkau malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang disampaikan itu, lah jangan menyuruh orang aja. Ada kita berdahulu ini nang sutong sampai lah. Bila keadaan memaksakan engkau menjadi penasehat, maka hendaklah engkau menjauhkan dirimu daripada dua perkara. Oh, mun hendak jua menjadi nang menyampaikan ilmu, jadi penasehat, gawi dua perkara ini nah. Dua perkara ini nah. Digawi. Mun hendak jadi penasehat, artinya menasehati orang nih. Menyampaikan ilmu, kesanya insya dudukan buah nikam ya. Orang kada hendak surang menyuruh duduk je lah. Nah, bila ikam hendak nang itu jua jur Imam Ghazali rahimahullah taala gawi dua perkara ini. Jauhi artinya jauhkan diri ikam daripada dua perkara ini. Jauhi. Pertama, jangan engkau suka satu, ini cara menasihati atau kita hendak jadi menasihat atau mengajar atau apapun. Jauhi dengan ini nah. Jadi Imam Ghazali, jangan ikam suka menggunakan bahasa nang payah-payah dalam perkataanmu. Artinya bahasa apa? Nang aneh-aneh. Hidup di kampung, nang belajar orang kampung. Bahasa di zaman ekstrakurikuler. Apa aja kaum ini? Mari kita berpastisi sapi aja. Apa-apa pulang. Jangan nang kaum ya lah. Nang tong baca ada paham juga. Nah, jangan nang aneh-aneh kayak itu nah. Bahasanya mun hendak juga menyampaikan, cari bahasa nang mudah, nang paham orang, nang paham. Seperti engkau suka menggunakan ibarat dan isyarat ahli sufi dan bahasa-bahasa mereka nang indah-indah, karena Allah Ta'ala itu benci pada orang nang memaksakan dirinya. Hendak juga bahasa mantik. Kisah menyampaikan pakai bahasa mantik juga nih. Pakai bahasa mantik. Oh, bahasa mantik apa? Orang-orang sufi, bahasa mantik orang-orang yang indah-indah. Orang kada mengerti. Ternyata apa jadi Imam Ghazali? Allah Ta'ala benci lawan orang nama surang aja kada paham. Surang aja kada paham. Oh, supaya kelihatan orang pintar tadi ya. Kelihatan orang artinya ba'ilmu. Nah, ini kisah pander kisah bagus. Ini sakanya mengeluarkan juga ke ayat. Maka ayat itu luput pulang membaca. Daripada kan salah tuh. Wah, ikam kada paham benar aja ya. Nah, ini jaga.
Orang yang suka memaksakan diri itu selalunya ia melampaui batas di mana hal ini menunjukkan atas rusaknya batin dan hati. Nang kada ingat, hati nang lupa. Nah ini. Dan makna tazakir atau memberi peringatan itu ialah mengingati oleh seorang hamba akan apa? Siksaan di akhirat. Dan ia melihat pula pada tafsir yang ada pada dirinya, pada perhambaannya terhadap Allah, dan ia memikirkan pada umur yang telah dilaluinya, yang telah banyak terbuang tanpa sembarang faedah, dan memikirkan pula masa depan yang penuh dengan rintangan yang mesti dilaluinya, dan ia merasa takut dengan keselamatan iman yang ada dalam dirinya. Nasihat apa garang yang disampaikan? Nasihat yang disampaikan itu bila lawan orang lah apa yang disampaikan tentang sakitnya hukum akhirat. Kita jangan macam-macam. Siksa akhirat itu sakit, taulah padih benar. Imbah itu apa pulang? Masalah ini supaya orang itu bagus. Itu aja nasihatnya. Apakah ia mampu terus dalam keadaan kuat sehingga ke akhir hayat, dan ia juga sangat khawatir dengan keadaan yang akan dilaluinya di saat kematian nanti, dan betapa pula ia menghadapi malakul maut yang akan menjawab nyawanya, mencabut nyawanya, dan apakah ia akan mampu menjawab pertanyaan yang akan dikemukakan oleh malaikatul munkar wa nakir di dalam kubur nanti. Begitu pula ia akan merasa sedih dengan keadaan yang belum menentu lagi di akhirat nanti, dan bagaimana keadaan ketika berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dikisahkan tentang ini. Apakah ia akan selamat ketika ia akan menyeberangi titian syiratal mustaqim. Jadi ada orang menyambat jambatan syiratal mustaqim. Ini kita pikirkan behimat nenek. Kenapa? Mati kena aku kayak apa? Kawakah aku menjawab pertanyaan mungkar wa nakir? Kayak apa aku kena menyebarang jembatan syiratal titian syiratal mustaqim kayak apa? Ataukah ia akan jatuh ke dalam api neraka? Nah ini yang kita sampaikan. Begitu pemikiran yang selalu wujud dalam hati dan dalam keadaan yang berterusan. Maka pemikiran ini akan menggelisahkannya dan mengguncang jiwanya. Maka kegelisahan memikirkan keadaan yang seperti ini dan pukulan yang datang bertubi-tubi dinamakan tazakir atau peringatan. Nah di sini seorang merenung nang renungan kita, nang gasan seorang itu nang kita ingat akan behimat. Kayak apalah amun aku sudah meninggal kena. Kayak apa aku dikubur? Kadap benar saku. Nah kakak itu nah. Itu nang dianuakan, nang dipikirkan lah. Dan memberitahu hal nang seperti ini pada orang ramai dan menunjukkan mereka untuk memikirkan dan menarik perhatian mereka ke atas ketafsiran dan kelemahan mereka, dan menyadarkan mereka terhadap keaiban yang ada pada diri mereka. Maka kepanasan aliran pemikiran itu dapat menyentuh hati mereka dan menggoncangkan kelalaian mereka. Lalu mereka menyesali diri dan berusaha menyempurnakan segala ketafsiran dan umur yang telah mereka lalui sekadar kemampuan yang ada mereka, dan mereka merasa kesal terhadap hari-hari yang telah berlalu yang tidak dapat diisi dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pekerjaan seperti ini dengan cara yang kita terangkan tadi dinamakan nasihat. Nasihat itu kayak apa garang? Ya kisah-kisah itu nasihat. Kita kisahkan masalah ini, masalah kita mati, masalah nang mana-mana nang bagus, cari ujar Imam Ghazali cara menyampaikan tuh nang menyentuh hatinya. Oh jar kita Nikam sudah meninggal. Ya, jadi bila ada orang tuh pandir ini dipadahkan kasar benar aja, karas benar, kada.
Jadi bentuk nasihat itu ya kayak itu dinamakan nasihat. Jadi ke dalam ilmu apa? Di dalam kitab ini katakan nasihat itu kayak apa? Ya itu tadi menyampaikan ini kita sampaikan ingat Pang, jadi kita kuitan sudah meninggal toh. Nasihat ngarannya. Nah, ini sama hal dengan cara engkau beritahu keadaan banjir yang sedang melanda rumah seseorang. Sedangkan penghuni dan seluruh keluarganya masih berada dalam rumah itu, maka engkau hanya mengatakan bahaya, bahaya, cepat keluar lari daripada banjir. Apakah dalam keadaan begini kamu masih perlu memberitahu penghuni rumah itu dengan ibarat nang sulit-sulit dan kalimat nang susah dan isyarat nang sukar dipahami. Jadi kada perlu kita bernasihat itu. Contoh ujar Imam Ghazali, rumah orang tak kebanjiran. Kainnya jikin bersuara, keluarlah kasih gitu nah. Jangan berkesah. Selang duduk dulu berkesah. Ayo kasih keluaran aja. Kenapa gerak? Ya pun rumah. Itu na banyu tuh datang di hulu aja ke sana tetanda naik ke rumah pian kita tinggal lampian matian tuh kelambatan nang itu jalan ujar Imam Ghazali. Jadi hendak menasihat itu langsung aja. Jangan kena ini kerusah. Makanya dipadahkan kadang-kadang orang menanggapi ulama tuh kasar jadi lah. Aja karas benar langsung menyambat kayak itu aja. Kada itu bentuk nasihat nanya jaga nasihat. Janganlah hendaknya himahmu dalam bernasihat itu, tujuanmu nih dalam bernasihat itu aja hendak jadi nasihat ya ini tadi supaya makhluk banyak berhimpun dalam majelis ikam, jangan kada usah biar aja, atau supaya mereka menunjukkan perasaan yang sangat kagum dengan kebolehanmu dan mungkin mereka akan mencari pakaian, artinya bertamu di situ wah sampai kada sadar saking sukanya tadi, jangan mencari itu kada. Kita bernasihat ujar Imam Ghazali jangan karena asyik tadi, lalu nanti ada orang yang berkata aduhai bagusnya majelis ini nanang itu nang dicari, artinya bagus mana kita olah macam-macam supaya dipuji orang kayak itu kan intinya lah. Jangan ikam kayak itu jadi Imam Ghazali, macam-macam cara ikam kan hendak jadi penasehat tapi tujuan ikam napa tatap bukan lillahi ta'ala, artinya kesimpulannya kata nih bukan lillahi ta'ala. Nah, jikalau hatimu berniat demikian, maka ini merupakan kecenderungan bagi dunia dan bersumber dari kelalaian hatimu. Hati ikam lalai, kelalaian hati. Bahkan hendaklah niatmu, segala usahamu hanyalah mengajak manusia lari daripada dunia menuju ke negeri akhirat dan mengajak mereka mengerjakan ketaatan dan meninggalkan maksiat dan mengajak mereka, itu nasihatlah, menghilangkan sifat tamak terhadap dunia dan mengajak mereka menuju ke arah kezuhutan. Jadi artinya nasihat itu apa? Ayo bawa orang. Nasihati jangan tapi tamak dalam hidup. Arti tamak itu pahamlah, rakus nanya. Dan meninggalkan sifat bakhil dan menghiasi diri dengan sifat kemurahan dan mengajak mereka menjadi orang nang waspada terhadap tipuan dunia dan senantiasa melazimi ketakwaan. Itu jadi Imam Ghazali lah. Sepatutnya ikam dalam bernasihat itu hendaklah menggemarkan kepada mereka akan akhirat dan menjanjikan kepada mereka akan dunia, membencikan kepada mereka itu akan dunia, dan engkau ajarkan kepada mereka ilmu untuk mereka dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Jadi nasihat itu Imam Ghazali memadahkan menikam hendak jadi penasihat, ayo ajarkan. Artinya apa? Menggamarakan ikam bawa ini tuh hanya menuju kepada akhirat. Jangan ikam bawa orang ikam nasihat itu supaya cinta lawan dunia, jangan. Jangan itu Imam Ghazali. Dan ikam ajarkan mereka ilmu pulang. Jangan mau beri nasihat aja, ilmu diajarkan juga. Diajarkan ilmu. Bapak gasan ingin apa? Beribadah, kuat beribadah kepada Allah
supaya ibadahnya itu bagus. Nah, hendak menasihat itu kayak itu. Dan ikam tunjukkan lawan mereka jalan kezuhutan pulang. Karena nang golib atau nang menjadi kebiasaan bagi mereka ialah suka menjauhkan diri daripada landasan syar'i dan mengerjakan perkara nang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala dan melibatkan diri dengan akhlak nang hina. Maka hendaklah engkau jadi Imam Ghazali tanamkan ke dalam hati mereka itu akan rasa takut dan bimbang dan nyatakan kepada mereka bahaya yang akan mereka hadapi. Artinya kesimpulannya apa? Nang dipadahakan, kalau kita hendak jadi penasihat juga nih, hendak jadi penasihat juga, sampaikan masalah mati, masalah syariat, artinya masalah fikihnya, masalah tauhidnya, masalah tasawufnya, kayak apa kita hidup sampai ke mati, itu sampaikan, ajarkan memang kisahnya. Jangan kisah hendak jadi penasihat nang disampaikan masalah nang di luar dari fikih, di luar daripada apa tauhid, di luar daripada tasawuf, nang itu nang diajarkan luput. Memang iya kita hendak belajar itu ilmu alat dulu, memang benar. Kita belajar apa? Kita belajar tajwid, kita belajar nahwu, kita belajar shorab, kita belajar apa? Lugat. Bujur aja itu kan dasarnya untuk belajar. Nya mun masih pikir itu kulit aja gitu jar kadosah gitu. Nah inya nang dicari ini apa ilmu apa garang, oh ini ilmu ketuhanan ini. Nah ilmu ketuhanan di luar nang kayak apakahnya mah ambil lah. Barangkali dengan cara demikian hati mereka akan berubah. Nah di sini supaya hati mereka berubah, cara hidup mereka akan bertukar kepada keadaan yang lebih baik dan lahiriah di kalangan mereka kegemaran yang sungguh terhadap ketaatan dan meninggalkan segala bentuk kemaksiatan. Ini cara nasihat yang benar. Jadi Imam Ghazali dan apa jua nasihat nang tidak mempunyai ciri-ciri nang seperti ini, maka ia merupakan satu bala bagi orang berkata dan bagi orang nang mendengarnya. Nabi lainnya kadang menasihati nang bagus, membawa nang bagus, kadang mengajarkan nang bagus. Apa jadi Imam Ghazali bala gasan nama menyampaikan maupun nang mendengar. Jadi bala inya. Ada cocok. Bahkan yang merupakan lembaga dan setan yang akan membelokkan makhluk daripada jalan yang benar dan akan membawa mereka kepada jurang kebinasaan. Maka wajiblah atas orang rami bahwa mereka lari daripadanya, artinya jangan ikam menghadang situ, jauhi. Orang rami jar ke situ jarilah. Tapi apa gerang nang disampaikannya? Nang dibawanya apa? Berjauh aja sudah, bilainya pacangan apa? Menasihati ini. Nah limbahnya menasihati ikam bang pulang kemana inya? Dilajarinya pulang lah kada bang jari lah. Misal nih, ada lagi nya melajarakan, kada ada lagi nya maapai, cukup boleh. Apa jadi Imam Ghazali? Walaupun ikam kaya apapun, ikam tinggalakan. Biar orang rame, seorang jangan. Ada usah gini lah. Ke atas orang rami bahwa mereka lari daripadanya karena apa yang dirusakkan oleh orang ini dalam urusan agama mereka adalah lebih banyak daripada apa yang dapat dilakukan oleh syaitan. Nah iya. Dan barang siapa ada kekuasaan maka wajiblah ia menurunkan daripada atas mimbar dan wajib menahan diri meneruskan nasihatnya. Karena ini termasuk dalam kategori al-amar bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Nah, kalau sebujurnya kita paham, suruhnya bertahan. Ampih, harus bacaan. Nah, ini bah kasar badan itu jalan. Kenapa? Karena yang disampaikannya bukan nasihat, bukan apa, karasi dari kitab. Nah, karasi. Mudah-mudahan lah ini nang ditangat oleh Imam Ghazali. Tinggal perkara nang ketiga pulang. Perkara nang ketiga apa nang disuruh oleh Imam Ghazali daripada akhir pesan-pesan sidin. Ini sedikit aja lagi nih kita. Sedikit aja lagi khatam. Mudah-mudahan kita memahami
lah, walaupun dibacakan laju kita ambil berkahnya, mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Kalau isinya itu, yaitu tadi arti nasihat itu membawai orang ke kebaikan, kayak itu kan sudah membawai orang ke kebaikan itu nasihat. Amun membawai orang kada ke kebaikan, membawa orang memusuhi orang, itulah nasihat ngarannya. Nyatakanlah, mudah-mudahan kita paham, kita kamu makai dan bermanfaat lah. Kita pindah ke kitab lain pulang yang namanya ingatakan kita lawan kematian. Mudah-mudahan nih kau menyadarkan diri kita kajar kitab tadi juga. Makanya aku bawakan kitab ini sebagai nasihat. Nyaman ingat, kamu dikisahkan sudah telah mati tuh kayak ini kada ada juga sadar-sadarnya buntat lalu tuh sudah liwar buntatnya manusia. Sedangkan binatang tuh jatuhlah kada percayalah. Binatang nih, ini binatang. Ngarannya binatang, apakah binatang nih? Kucing kah, anjing kah, burung kah? Apakah asal binatang? Bukan asal binatang aja, sapi kah? Ancam nih tentang kematian. Contoh kucing aja, kita bawa pemukul, mah takutannya ya lah. Anjing kah? Nah kita bawakan tumbak atau apa? Dengan wakan kesan yang hendak menyakitakan ini tuh. Kayak apa ini? Kada buka habihimat lah. Takutan nggak ada. Binatang tuh bila pacangan menghadapi akan siksa takutan ini. Hakun manusia kelangkangan aja tertawaan aja masih. Jadi binatang bungul pada aku lagi sudah ya. Binatang aja takutan. Ayo coba ayam tuh. Kada usah ngalih-ngalih. Bawakan kayu atau apakah kita bawakan tawak dihiganya gini. Artinya bengarana hendak menyakitakan dirinya tuh. Liwar aja buka takutannya. Karena kita kada dihabarakan sudah tatap sanang aja. Berarti apa ya? Buntat sudah ya lah kita. Mudah-mudahan lah jangan kayak itulah. Kita malam ini kita mengatakan subhan mudah-mudahan jadi renungan. Jadi renungan kita nih gasan kena artinya kita hidup ini bukan hidup bakal awasan ini kada tahu. Ada nang tulak kada sampat bulik. Ada nang kada sampat masuk rumah, artinya apa? Meninggal. Ya kita ini merasa sehat, lalu merasa kada hendak meninggal, padahal kada tentu lagi. Nah dibukakan kitab ini mudah-mudahan menjadi bahan renungan kayak itu nah. Malam ini al-babu asyara bin anruha ba'dal khuruji ya'ti ila qabrihi wa manzilihi. Malam ini aku mengisahkan ruh limbah keluar lah, inya datang ke kuburannya dan rumahnya. Ruh itu limbahnya keluar, artinya seseorang itu bila sudah meninggal nih, kan nang dikubur itu kan jasad kalau nang dikubur itu jasad. Nah ruhnya bang kemana inya? Limbahnya keluar tuh nak kemana? Ruh tuh nambah keluar kemana inya? Bulik jualah ke rumah ruh nang meninggal tuh. Artinya saat ini nang meninggal berarti abah kita, kadang umak kita, kadang keluarga kita, ada jakuitan masih hidup. Oh berarti ada keluarga kita. Ruh tuh bila keluar tuh kemana? Adalah ruh tuh be'ilang ke rumah kayak itu nah. Adakah ruh tuh bulik ke rumah? Adakah? Qala Nabiyyu alaihi salam, idza kharaja ruh min badani ibni Adam wa madha salasatu ayyam yaqulu ruh ya Rabb i'zan li hatta amshiya wa anzura ila jasadil ladzi kunta fihi. Bersabda Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, idza kharajar ruh, apabila keluar ruh nih, keluar min badan ibni Adam, daripada awak anak Adam, artinya awak manusia kita berataan nih, ruh itu keluar sudah ruh. Maka bila ruh itu sudah keluar, mati ngarannya lah. Nah cara meninggal si anona, cara meninggalnya tuh macam-macam aja. Ada garing, itu sabab cara. Ada sababnya,
ada caranya. Sababnya itu iya ada nang kecelakaan, ada nang kayak ini, ada nang ketinggian bantal aja kada kau behinak. Ada juga tetindih bini meninggal. Kenapa tetindih bini hatan guring bini ini meigau rupanya tindihnya pampan mau hidung lakinya meninggal lakinya. Ada juga itu sebab ngarannya. Nah caranya cara orang meninggal itu macam-macam juga. Nah di sini dikisahkan bila ruh itu sudah keluar dari tubuh manusia kayak itu nalah tubuh manusia nih. Wa maudha salah satu ayam 3 hari sudah keluar 3 hari nih 3 hari sudah keluar tuh 3 hari sudah artinya manusia tuh belinya sudah meninggal ruhnya tuh keluar sudah 3 hari sudah berarti 3 hari itu sudah 3 hari inilah 3 hari keluar roh tuh sudah yaqulur ruh lalu ruh itu bepandir ruh tuh nih bepandir ruh tuh lawan siapanya bepandir ya Rob jarruh izan li hatta amsya wa anzura ila jasadil ladzi kuntu fihi jadi ujar ruh nih bersuara wahai Allah jar ruh ini 3 hari minta izin berilah ya Allah ulun izin meminta nih lawan Allah nih Bapak ruh ini minta izin lawan Allah Bapak supaya ujar ruh hatta amsya wa anzura ila jasadil ladzi kunta fihi supaya ulun ini hendak berjalan kawa berjalan nih dan ulun ini hendak melihat apa jasadi hendak melihat awak ulun nang ada fihi kuntanya di sana jadi minta lawan Allah sudah 3 hari nih lah ruh ini 3 hari nih karena wadahnya ruh itu bukan dikubur lima meninggal tuh ruh tuh kada dikubur kada kalau pang ada di dalam kubur cuman ruh itu dikala kita ziarah atau mendatangi kubur inya hadir di sana datang misalnya kita ke situ hadirnya di situ sebagaimana apa yang disampaikan oleh Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani duduklah kami jasitun beserta kamu jadi ruh itu diletak inya apa kita datangi atau apa atau kita bertawasul atau apa-apa ruh itu hadir ruh itu apalagi ruh orang mulia dan orang-orang soleh hadir kita bertawasul misalnya senggur sekumpul tawasuli sebagaimana ujar Tuan Syekh Muhammad Seman juga bila ika menyeru akan daku bertawasul wan aku maka hadir aku nah ulama-ulama orang soleh itu lakas panar hadirnya jadi di kiau itu lakas panar inya hadir itu lakas laju panar di kiau anu pangjar misal anu aku bertawasul kena misal nih mudah-mudahan aku manang di mana jurang kemen wasulnya harta main dadu pangjarnya lah wah mengiau guru sekumpul aja manang akan ulun tuh bungol panang bertawasul gitu lah nang bertawasul nang bungol kenapa mendatangkan orang mulia orang bagus di wadah nang rigat jadi bertawasul itu ada tempatnya dalam keadaan benar-benar baik bersih suci jadi datang inya jadi ruh itu minta izin di mana garang dikuburlah ruh itu kada di alam arwah alam ruh alamnya ada sampai babila menunggu datangnya hari kiamat berkumpul roh tuh lawan siapa-siapa yang sudah meninggal pertemuan meninggal misalnya kita
Kuitan sudah di sana, ini, tetamu. Bapak berkumpul di situ menunggu datangnya hari pengadilan. Apa itu datangnya kiamat. Cuma karena waktu hendak disiksa karena perbuatannya didatangkan roh ini jadi kitab dulu lah minggu itu dulu ke dalam jasad ke kubur. Nah, ini sampai mendengar para sahabat kisah orang yang disiksa dalam kubur. Ruh orang kafir pang di mana terkumpul di situ juga kada. Ruh orang kafir di sijil ngarannya. Sijil itu artinya dunia nang paling bawah. Di situ andakannya. Jadi kita kada terkumpul kada. Kita terkumpul sama tiap kita aja tetamuan di situ kena. Itu roh. Limbah ruh meminta nintu lawan Allah, fayazanullahu ta'ala lahu. Nah, lalu Allah Ta'ala itu apa? Fayazanu memberi izin. Memberi izin lawan Allah ini apa? Apa nang dikehendakinya? Fayazanullah mengizinakan Allah Ta'ala lahu baginya nih gasan inya. Mapa? Fayaji'u ila qabrihi wa yanzuru ilaihi min ba'idin. Maka ruh itu datang ke kuburnya, datangnya ila qabrihi. Jadi ruh nih tadi di alam ruh ini minta lawan Allah, ya Allah ulun ini sudah 3 hari lah, sudah 3 hari minta pang ulun izin, ya Allah ulun ini hendak berjalan kemana ikam jar Allah, artinya kemana ka ya Allah ayo hendak bala lihat nih. Lalu Allah Ta'ala izinakan fayazanullah diizinakan Allah Ta'ala limbah diizinakan fayaji'u ila qabrihi maka ruh itu berjalanan ke kuburnya bapaknya ke kubur wa yanzuru ilaihi min ba'idin ruh itu melihat ke jasadnya dari mananya ba'idin dari kejauhan ada beparak ada jauhnya melihat. Nah ini kita seorang itu pang jasad tuh ya jasad kok sabatnya hanya 3 hari. Waduh hai liwar nang ini dilihatnya ada apa-apanya dilihatnya oleh nang meninggal itu kita kena nenek dilihat lehroni apa nang dilihatnya 3 hari lah ini hanya 3 hari meninggal nang dilihatnya apa jasad dikubur apa nang dilihatnya keadaannya ruh ini apa nang dilihatnya selama pas 3 hari ini itu ya 3 hari nih 3 hari apa nang dilihat oleh ruh tentang jasadnya seorang artinya kita seorang melihat waqad salamin man kharaihi wa min famihi damun apa nang terlihat ya sudah 3 hari itu nang 3 hari nih sekalinya nang 3 hari mengalir tumatan mana min kharaihin tumatan hidung wa min pamihi tumatan muntung keluar apa nang keluar damun darah jadi jasad tuh sekalinya nang bungas kajulai lagi nang kada lah nang tampan lagi nang kada jadi sudah 3 hari itu 3 hari meninggal itu keluar darah julai di mana tumatan hidung man kharaihi wa min pamihi tumatan hidung lawan tumatan mulut. Jadi mayat dikubur itu bila sudah 3 hari imbah meninggal nang apa nang terjadi darah keluar tumatan mana tumatan muntungnya melihat itu melihat nih melihat ruh lawan jasadnya seorang nih keluaran darah lah keluaran darah fayabqi bukaan tawilan lalu ruh itu menangis ruh ini menangis bah melihat nih keluar darah nih tumatan muntung tumatan hidung di jasad seorang tadi menangis ruh nih tawilan tangisan nang lawas menangis melihat seorang nang menunggunya kadada nang menjaganya kadada sorangan jasad jasad tuh ayalah
keluar nih nanya apa jeruh nih ya bersuara imam menangis nih fayabqi bukaan tawilan menangis dengan tangisan yang lawas menangis menyenak jasad lalu jeruh nih summa yaqul awah ya jasadil miskina ya habibi jeruh bersuara apa jeruh tadi bukesan nih menyambat limbah menyanak jasad ini 3 hari sudah keluar darah tumatan apa darah lawan apa hidung dimuntung lawan hidung keluar darah lalu bersuara roh ini apa jaruh summa yaqul awah apa awah ya jasadi wahai jasadku jaruh nih nang mana al miskina ya habibi wahai jasadku nang malang wahai kekasihku jeruh kayak apa itu menjanak siannya jasadku liati sorangan di dalam kubur bersuara atazkuru ayyama hayatika hadzal manzila wahsyatil wal bala'i wal qurbi wal huzni wan nadamah apa kada ingatkah ikam di hari hidup ikam ujar Allah nih manokan nih ikam kada ingatkah waktu ikam hidup lawan tempat ini kada ingatkah ikam sorangan wadah ikam nih wadah musibah wadah susah sedih lawan apa pulang wan nadamati wadah nang ikam menyasal apa lagi kada ada artinya iyalah selama di dunia aja hanya 3 hari keluar sudah darah tumatan hidung tumatan muntung limbah itu apa summa yamdi lalu ruh tu berjauh menjanak jauh-jauh aja menjanak jasadku awakkulah jauh aja menjanak limbah keluar menangis ruh limbah itu apa summa yamdi lalu ruh tu berjauh napa iza kana khamsatu ayyamin yaqulu ya rab izan li hatta anzuru ila jasadi bila sudah ruh itu berumur 5 hari khamsatu artinya bila orang itu sudah meninggal umurnya 5 hari jasad kan dikubur kalau tah dikubur sudah lalu ruh itu apa bersuara yaqul wahai Allah ya Rabb jaruh izan izinakan pang ulun ligasanin hatta anzuru ila jasadi ulun hendak melihat tubuh ulun ruh nih kan ruh kan dalam arwah sudah 3 hari ada mai langit sudah 5 hari minta izin pulang lawan Allah ya Allah beri pangulun izin ulun nih hendak melihat jasad ulun nang masa malam waktu di dunia ulun jaga behimat liwar ulun menjaganya ini umur 5 hari paya zanullaha lahu la payu zanullaha lahu lalu Allah Ta'ala diizinakan payuzan diizinakan oleh Allah Ta'ala lahu gasan ruh itu payati ila qabrihi lalu ruh itu berjalan ke kuburnya dia mengesahkan jasad orang nang dikubur nih kayak apa keadaan jasad itu dikubur sudah umur 5 hari tah kayak apa wa yanzuru min ba'idin lalu ia melihat jasadnya datang jauh-jauh aja karena parak ada jauh ruh tuh melihat jasadnya seorang ini kita kena nenek lah kita nenek limbah 5 hari meninggal wa qad sala min man kharaihi wa min famihi wa uzunaihi ma'u sadidin wa qayhin apa nang dilihat oleh ruh awaknya seorang setelah 5 hari dikubur jadi orang itu 5 hari dikubur apa nang dilihat
Dilihat nih, mengalir min makharihin wa min famihi, tumatan luang hidung, luang muntung. Nah, wa uzunaihi, dan dua telinganya, tumatan hidung, tumatan muntung, lah, tumatan dua telinga. Apa nang keluar nah? Ini jasad nang bungas, nang digaduh, mah bihimat menjaga. Itu korakan apa? Jurang pembersih badan macam-macam tadi. Apa nang dilihat? Nang keluar napa? Ma'u sadidin wa qayhin. Cairan darah bercampur lawan nanah, wa qayhin, dan nanah. Umur 5 hari di jasad tuh nak keluar, tumatan muntung, tumatan hidung, tumatan telinga keluar mengalir. Ujar bahasa kita tuh danur, nang rigat sudah keluar. Itu jasad 5 hari. 3 hari itu sudah keluaran tadi. Nah 5 hari nang kayak ini. Fayabqi bukaan summa yaqulu ya jasadi. Limbah itu menangis, ruh ini menangis, liwar menangis. Lah, menangis apa jeruh? Al miskina atazkuru ayyama hayatika haza manzilul ghammi wal hammi wal mihnati wadidani wal aqaribi. Ujaruh, wahai awakku nang malang saat ini nah, luar biasa ini. Rupanya napa? Dahulu sudah janji. Artinya napa? Ikam hendak menempati ini. Tempat apa? Tempat kesusahan, gelisah, cobaan, tempat ulat macam-macam. Wadidani wal aqarabi, ulat, kalajengking sudah dipadahkan di situ. Maulah dalam tanah tuh kada ulat. Kita menabuk luangnya jalan cak orang meninggal itu ada ular macam-macam lah. Sudahnya kepiting, ada kala. Coba kita menabuk luang itu kita lihat ya. Orang meninggal. Nah, maulah kada dimakannya behemat. Kada dimakannya behemat kayak apa? Dihabisakannya. Summa yamdi. Lalu limbah melihat itu ruh tuh bukah. Berjauh ruh tuh menangis. Menjanak nih, menyanak badan seorang. Menjanak. Nah itu umur 5 hari dikubur. Faiza kanat sab'atu, bila sampai pang 7 hari ayami, sab'atu ayami, hari ke-7. Hari ke-7 yaqulu ya Rabb izan li hatta anzura ila jasadi. Minta pulang ruh ni izin lawan Allah. Bapak hendak melihat jasadnya. Tadi umur 3 hari, umur 5 hari, ini umur 7 hari sudah. Ruh 7 hari ini mengesahkan ruh nang kubur. Nang masalah ke rumah pang lain kisah lagi ini. Kena dulu. Ini mengesahkannya bulang-buli ke kubur. Artinya ruh ini dan dikisahkan di kitab ini mengisahkan jasad sebenarnya. Umur 3 hari jasad tuh dikubur tuh kayak apa? Sudah 5 hari kayak apa? 7 hari kayak apa? Ini ruh seorang nak melihat. Ruhnya seorang nak melihat. Nah umur 7 hari artinya apa? Dikubur sudah 7 hari melihat. 7 hari. Fayu'zanullah lahu, diizinkanlah oleh Allah Subhanahu wa taala lahu bagi ruh itu. Fayati ila qabrihi wa yanzuru min ba'idin. Lalu ruh itu datang ke kubur tu pulang melihat jasadnya tu batan jauh pulang. Waqat waqa'a fihi dudun kasirun. Dilihatnya oleh ruh itu apa? Umur 3 hari tadi keluar darah tumatan hidung lawan muntung. Umur 5 hari, 5 itu keluar sakanya tumatan hidung, muntung dan 2 telinga apa? Darah bercampur nanah lawan nanah. Umur 7 hari apa dilihat oleh ruh? 7 hari dikubur,
menangis ruh menjanak. Napa jadi menangis? Karena dilihat oleh ruh waqat waqa'a fihi dudun kasirun. Awaknya itu hibak lawan ulat nang sangat banyak. Kasirun ada lagi pang nanah apa keluar ada lagi. Ma dilihat oleh roh hibak ulat maulah kada dimakan ulat. Sedang kita iwak pepuyu tu halus kalau kita memaja tuh nah kurang uyah aja bu ulat. Kada dalam tanah tuh ini dalam tanah. Di dalam tanah. Sedang di atasnya kita napa? Boleh itu kita mana iwak kurang uyahnya. Limbah di uyah itu dijamur pulang. Bila kada dijamur kurang jamurnya ulatnya. Di atas ini di tanah nang nyata kita menabuk tuh 45 ikung cacing aja. Ular tatamu rancak. Macam-macam tatamu. Maulah limbah diandak situnya kada dimasukinya patinya dimasukinya ke telinga di mana-mana dimasukinya. Banyu dalam pulang maulah kada masuk ke telinga ke hidung ke muntung macam-macam lah. Kayak apa kisahnya? Mungkinlah banyu nang waktu ngubur aja kita betimba dimasukkan langsung mungkinlah kada masuk ke telinga, kada masuk ke hidung, kada masuk ke muntung. Ulat banyak mau lainnya kada masuk ke dalam pati nih tak. Nah cocok baca apa aja kitab nah. Limbah melihat itu apa dilihat oleh roh? Ulat sakalinya awak hibak ulat aja. Dimakan ulat sudah. Menangis payabqi bukaan syadidan payaqulu ya jasadi atazkuru ayyama hayatika. Ruh itu menangis. Menangis nang karas. Apa aja ruh? Malangnya ikam lah. Kada kawai jasatai ini. Nah, menangis. Kada ada kesandangan lagi. Ruh bah melihat apa awak mehibak ulat. Mehibak ulat. Mapa memakan jasad seorang nih. Maulah kada menangis. Melihat seorang lah. Waruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Dan diriwayatkan dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Jadi ada riwayat dari Abu Hurairah. Idza matal mu'minu apabila meninggal itu orang nang orang nang beriman darat ruhuhu haula darihi syahra. Ruhnya itu berputar di parak rumahnya itu selawas sebulan. Nah pulang. Jadi ruh orang beriman itu sebulanan tuh ruhnya itu berputar di situ aja. Ini orang nang beriman. Orang nang beriman deh. Sebulanan ruhnya tuh putar di parak rumah tuh. Melihat aja terus. Apa-apa nang diolah, apa nang digawe. Bapaknya di rumah tuh bapak, artinya roh tuh berputar di parak rumah tuh ya. Menyenakai ke rumah, masuk ke rumah, roh tuh. Masuk, bapaknya. Roh kita tuh bapak kena. Nang ke rumah tuh bapak. Fayanzuru ila ma khalafahu min malihi kaifa yuqassamu au kaifa tuwaddi duyunuhu. Apa nang dilihat? Meninggal kuitan. Beiman sidin sebulanan sidin bulang bulik jak rumah. Apa gerang nang dilihatnya bulang bulik ke rumah toh? Apa gerang inya? Apa diulahnya? Oh sakalinya napa? Fatanzuru ila ma khalafahu min malihi kaifa yuqassamu au kaifa tuaddi duyunuhu. Oh sakalinya melihat apa nang dilihatnya nang ditinggalakannya. Kayak apa garang nang ditinggalakannya min malihi hartanya. Aku jadinya meninggal orang nih. Ada harta nang ditinggalakan. Kenapanya melihat hartanya? Dilihatnya dijadiakan apa harta nang ditinggal tuh? Digunakan gasan apa?
Kan meninggal seseorang nih, bulik roh itu. Sekalinya apa nang dilihatnya? Nang dilihatnya bulik itu, melihat malihi harta. Ma'ailah jaka ibarat naklah. Habis peninggalan kulah belum sebulan, kan mau sebulan nih. Ini gasan ikam kada karuan. Amun digunakan nang bagus, melihatnya misal TV ke dada. Ditelusurinya kemana TV ku ke dada nih? Oh dijual anak, dijual keluarga. Gasan apa? Gasan mengirimi inya. Sanang aja. Sanang aja ruh nih. Artinya walaupun habis digunakan wadah nang bagus, sanang aja. Mbak dicari apa? Habis sekalinya napa TV. Ditelusurinya kemana TV-nya ke dada, ruh kan lakas saja. Menelusuri kadang alih kada. Sekalinya ada wadah orang dijualnya. Ditelusurinya pulang duitnya kemana? Gasan kada karuan. Menangis ruh nih. Ma'ailah jeroh. Ikam ulah ka ini ke hartaku. Naba apa pulang ruh ini dilihatnya? Melihat apa pulang? Kaifa yuqassamu au kaifa tuaddi duyunuhu. Melihat hartanya itu apa? Limbah sebulan itu ikam bagi-bagiakan gasan apa hartaku mujarroh. Nah, hartanya banyak sekalinya apa? Atau jeruh kayak apa ikam masalah hartaku kan ada aku tinggalkan duyunuhu utang-utangku kayak apa? Nah, maksudnya meninggalkan toko supaya gasan membayari utang-utangnya. Utang-utangnya. Itu maksudnya. Faiza tamma lahu syahrun ruddat ila hupratihi. Lalu bila ganap sebulan gasan ruh itu bulak apa? Lalu ada babulik ke luang kubur pulang. Ada babulik ke situ. Nah, itu ruh orang nang beriman lah. Pataduru ba'da zalika hatta yatimma alaihi haulun. Nah, kayak apa ruh itu pulang? Ruh itu apa garanya? Bakaliling pulang sampai babila alaihi haulun, sampai satahun. Kena bulang, bulik ruh nih keluar ke sana ke sini, keliling sorangan nih. Jalan ke sana kemari. Nah, bapaknya payanzuru man yad'u lahu wa man yahzan alaihi. Ruh itu melihat siapa nang meninggal tuh, umat kita nang meninggal, abah kita nang meninggal, guru kita nang meninggal, siapa-siapa nang meninggal dia tahulah. Inya melihat dikira kada lah. Kuitan meninggal bada dua, ada nang abahnya meninggal, ada umahnya meninggal, ada nang meninggal sudah bada dua, ada nang masih hidup, kai niniknya nang meninggal, marinaknya nang meninggal. Tahulah ruh nang meninggal tah. Inya itu payanzuru man yad'u lahu wa man yahzan alaihi. Inya melihat tahulah. Biar kita di rumah melihat siapa yad'u lahu nang berdoa gasan inya siapa. Biar inya meninggal, sidin tuh meninggal misalnya di Amerika sana. Ngarannya ruh tuh lakas. Anaknya ada di Indonesia, misal nih, dilupa. Berdoa, tahu ruh tuh tahu lah. Kenapa? Karena ruh tuh kan berupa angin. Artinya gaib, kada berjasad lagi, makanya lakas mendatangi. Di situnya tahu. Makanya kita bertawasul, gasan ulama-ulama kayak guru sekompol, nang mana-mana udah tuh kelampayan, nang mana-mana kita bertawasul sampai sidin tahu siapa nang mengirimi. Makanya kita berdoa itu tawasulnya nang bagusi. Gasan Nabi pang, sedangkan makhluk aja tahu apalagi Nabi. Nang ini aja Nabi bertawasul gasan kok, nang ini bertawasul membuang aran kok. Nah, supan Allah Ta'ala kada mengabulkan membuang aran kekasihnya. Maka Allah Ta'ala meminta ini dibawa ada tanda tangan kekasihku di sini, ngalih kada mengabulkan haninya. Kayak itu orang
Amun kita misalnya kepada yang terhormat gubernur misalnya nih, atau Presiden Jokowi misal, ini tanda tangan seorang, tanda tangannya situ ijul lupak, di mana lupak nih Jokowi? Ujar gubernur, siapa ijul nih? Berkirim surat nih, nang dipinta pulang macam-macam di situ, hendak minta ini, minta ini, minta ini ijul, minta sandal misalnya, minta ini, tanda tangan permohonan tadi. Tanda tangan ijul misalnya, ijul pasar Kamis misalnya, siapa ya gubernur ini nih, kenal kada aku, limbah melihat di situ ijul misalnya, ijulnya aja kan ini, tapi ada di higanya, turut mengetahui jadilah si ano, oh nang ini ada si ano, nah kayak itu Allah Subhanahu wa taala. Bukan Allah kadang mengenal kita, pastilah kenal. Doa itu pasti dikabulkan, cuman ada nang langsung, ada nang kena, ada nang sudah dikubur. Tapi yang membuat ngaran kekasihnya melihat, nah dihiga, ngaran kekasihku nih, berartinya lapor ke situ. Nah inya. Jadi orang nang meninggal itu, tahulah, inya tahu man yada'ulahu, siapa nang berdoa gasan inya toh. Tahu nang meninggal. Oh kita berdoa gasan kuitan. Tahu sidin tahulah. Tahu, hati-hatilah. Berdoa itu, ini kan ucapan, harus sesuaikan lawan perbuatan, pahamlah. Ini nang banyak salah paham nih, karena ujar ada Qur'annya, ud'uni japastajib lakum, barang siapa meminta Allah kabulkan, bujur, itu bujur, kada dusta, karena Al-Quran itu apa? Zalikal kitabul la raiba fih, kada ada keraguan. Hati-hatilah, misal berdoa kene nah. Ini berdoa ini, ya Allah jalla, ampuni abah lawan umaku. Diampuni Allah. Limbah itu tuntung berdoa itu belum lapas baju lawan kopiah, sudah berbuat maksiat pulang dikirimi. Cocok lah kira-kira. Harus cocokakan antara doa itu lawan perbuatan. Bila ya Allah ampuni dosa kuitan kunah, berdua ampuni dosa guru-guruku, lalu seorang baik-baik, maulah kada sampai. Artinya doa tadi surang tadi kada rusak. Inya nang kerusak ini limbah berdoa Allah kabulkan sudah. Malaikat ya Allah Ta'ala tuh anaknya berdoa minta kuitannya supaya diselamatkan. Ayo belum sampai kiriman Allah Ta'ala datang pulang kiriman si anak. Mana hadisnya? Maka sudah disampaikan tuhuk oleh ulama, apabila mati anak Adam, meninggal anak Adam, putus semua amal illa salah satun, kecuali tiga. Di antara akhirnya apa? Selain sedekah jariyah ilmin yanfa'u bih, apa? Perbuatan anak. Perbuatan anak. Jadi siapa nang berdoa, nang bagus-bagus, nang didoakan tahu. Waman yahzanu alaihi, nah, dan inya tahu juga siapa nang sedih dengan meninggal inya, tahu juga. Jadi ruh ini melihat, datang, tahu, ajar sedih benar si anu kasihan nih, meninggalnya aku. Siapa nang suka ruh tahu, siapa nang berdoa ruh tahu, siapa nang bermaksiat pun inya tahu. Kenapa? Kirimannya sampai dan ruh ini tahu. Nah, itu roh. Jadi hati-hati benar lah. Kalau pang matang napa sudah meninggal, kalau tahunnya bila sudah meninggal tulakas benar pak tahunnya nang sudah meninggal. Witan meninggal. Seorang berbuat ini sudah meninggal juga, aja salah juga kita rajak. Jurang. Ingat-ingat pang kuitan sudah meninggal, kada dia seingat lagi kan nang meninggal itu sudah tahu. Tahu lahnya. Sudah tahu. Orang nang meninggal paham benarnya. Tahu siapa nang mendatangi, siapa nang sedih, siapa nang kaini, maulah kira-kira. Anggaplah orang-orang nang parak meninggal sudah. Berdoa kita baik-baik, berbuat kita baik-baik, kira-kira akal aja dulu, maulanya mendoakan kita kada bagus, maulah mendoakan kita sakit, akal aja dulu. Mungkinlah kira-kira, pasti didoakan bagus. Jadi doa nang tertolak itu, paham doa tertolak itu antara doa lawan perbuatan itu nak kada cocok.
pahamlah. Doanya bujur aja, ya Allah, berilah aku keselamatan ya. Tapi tuntung berdoa, barang orang dicuntannya, tak apa pukul orang. Kenapa ya Allah kalau dikabulakan? Doa ikam ya Allah Ta'ala sudah kukabulakan, tapi ikam mencuntan. Jadi coba ikam mencuntan itu, ikam dipukul orang, kalau ikam beri sudah keselamatan. Nah ini artinya cocokakan antara doa, ucapan itu lawan perbuatan, lawan doa itu harus sama. Itu orang bakal. Nang bakal tuh kayak itu. Jadi kadangnya apa-apa pang. Mudah-mudahan lah berataan ini menjadi renungan. Jadi jasad kita nang kita bangga akan, kita duduk akan. Hati-hati juga. Karena kita lihat pulang, ada pulang dijelaskan oleh ulama. Jasad nang baik, jasad nang benar, jasad nang banyak beribadah, jauh dari maksiat, insya Allah terjaga aja. Belum kena sampai aja. Hendak cacing mah ikut, hendak memakan nih, bah cacing. Waktu ditabuk luang tuh santapan ganal mana nenek malam ini cacing. Umur berapa tadi? Umur 7 hari. Babaya baparak supan cacing. Nah, anak itu aku tuh jan. Jauhnya ada amalannya udah aku. Mana aja orang amalannya? Bah cari jaka lain. Jadi supan, hendak beparak tuh supan, hendak beparak kati awak napa bagus jauh dari maksiat. Bunyi zikir, bunyi sholawat gitu orang. Anak tuh kejadian memakai selawat awak tuh jan. Kadada orang ma'amaliyahkan dengan istiqomah itu nah. Jangan salah-salah memahami menambah pahamnya itu ya lah. Menambah. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat lah. Mudah-mudahan kita diberi ingat dan paham, dipakai, disadarakan diri, disadarakan bila sudah tahu tuh disadarakan, dikarasi, jangan kada dikarasi. Amun manjuju ampun surang aja. Oh, kada ada untungnya. Tunggu kena tagurannya. Bina kada ditagur, dipaham maka sudah kayak ini kada diasi juga. Nya ulama tuh tahu lah guru-guru, orang alim-alim tuh bila menagur, inya kada hari ini kada kenanya tahulah. Kenapa aja kada langsung diberinya jangka, misal ujar orang alim tuh madakan ikam jangan menggawi nang kaini nah. Ikam kena bahaya. Kenapa kada langsung bahaya? Karena diberinya kesempatan berubah, amun langsung bahaya kayak apa? Nah inya kenanya tuh nanang alih benar. Mudah-mudahan lah kita dapat ilmu bermanfaat. Dipakai. Digunakan limbah tahu tuh lalu dijalanakan. Kayak apa inya? Di situ mudahan jadi ilmu kita terbawa kita meninggal, mudahan jadi taguran, hati-hati sedikit. Dia minta maaf, minta rela, minta ridho dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.